naabrist parem alustab taas uue põneva hooajaga. Võistlustulle asuvad ohjeldamatud tegutsejad Maria ja Erki, elamuste pakkujad Kertu Liis ja Madis, perekond püsimatud Johanna ja Reijo, seiklushimulised itinaised Sigrid ja Katariina ning kõigutamatud maakad Kirke ja Ander. Naabrist parema uus, kaasahaarav hooaeg alustab juba järgmisel kolmapäeval kell 21.30 otse loomulikult kolmes.